Ndiyarhalela ukuza ke andithethe inyani ndiyarhalela ukuza uphakama ndize ngaphambili ngokufuna abantu abanomngqi. Amen. Qha ndinento ethi apha ngaphakathi mhlambi kuse-early uba mandiyithethe le nto. Amen. Ndiyoyika mhlambi Iyawumoshakala. ewe benalo fear. Amen. But ke lukhona utshintsho olwenzekayo Amen. emva kokuba ndizile apha. Amen. Zikhona izinto zami ngathi ziyazama ubuyela back. So iba jonga iba specific into zakho bungazithethi iqala kodwa besibanjiwe uyandiva ne? Thetha. Okay, bekundiye ngalendlela efani ezabanye bebendazi babe ngingafumana i-job yenyanga phofu yonyaka eCapitec. Yeah. Then ke ngoku I was about to bandi absorb ndiphangele khona. Yeah. But then ke kwakhe hiccups nami engazaziyo uba zivele phi na kwakhe into ezifana ezishade ezenzekayo then kwakhe investigations ezinzwayo then ndibane ngibizwa ndibane ngisiya but kungade kucaca uba ithini na into. Amen. But ke ngoku izolo ndiye ndafumana i-email from i-branch manager bendisebenza kuyo ngelaxesha. Then izandla abantu basendanyula ngegama likaYesu. namhlanje ke ngoku baniphinda banifowunela banithumelele i-assessment uba mandibhale then ngomso ke ngoku ndizaphinda ndibuyele khona. Amen. Ongenzeki ebantwini kuthini? Amen. Funa lo. God bless you mntanami. Amen. Lo mephambi usinenhlanhla ifani ngonkohla. Yeah. Ndizobulela amandla kaThixo ngento ethe yawalenzela yona. Amen. Esikolweni beningaqhubi kahle kunyaka ophelileyo. Amen. Kodwa ke ngoku ndiye ndayibona into enzekayo ngenxa yokuba izifundo zami zingabheki phambili. Amen. Kodwa ke ndithe nothi into zapha emvuselelweni ndafumana amandla kaThixo. Amen. Ndizobulela amandla kaThixo ngento ethe walenzela yona. Amen. Bona. Kochance. Ndizobulela amandla kaThixo ngoba esikolweni benomntana ogulayo ehleli ufunyanwa zinhloko ufunyanwa nabuthongo. Yo. Ayifundiswayo eklasini. Ndithe longena apha kule ntente ndabona umehluko ndayeka nogula. Amen. Amen. Lapha ngibonga igama. Amen. Kwakwachimi fana. Amen. Bengiqala uzapha emvuselelweni ngomvulo sisuka kulo. Amen. Nangolosibini yakhulu inhliziyo yami manje izojika apha. Oh hayiqolo tata wami. Amen. Ndithe ngiqala ungena apha emvuselelweni ndathetha notata umfundisi. Amen. Ngibalisele izindaba zami. Yo. Kodwa ndiyibonile inguqu ezithile. Amen. Umkhulu wami uyanivelele emaphupheni bekade engazi ngokuza nalo eJoburg. UseJoburg uyanivelele emaphupheni nangongisabukele. I-enga ebendivuka ndinayo kusasa. Amen. Andiyazi aphinde ndingase ndophele negomitshi ndithini bese ndibe nomsindo endingawaziyo. Kodwa manje umuntu ovesikavuka acule nje ndizenzele into yamaphepha. Amen. Amen. Nangoku ndisabukele ngoba ndisazibona ezinye changes namhlanje ndivuke ndingomnye umuntu. Amen. Ndivuke ndifuna ukubona abantu apho into bengayenzi yophuma endlini yami ndiyobona abantu. Ndikhe uzivalela. Ndisicela ubana ndisetrongweni kule ndlu ndihlele kuyo. Amen. Nangongaske uThixo yenze ingapheli lemvuselelo soloko ziba khona sizokwazi ukuze. Amen. Jesus. Amen. Amen. Igama lami ngilizalise ezindlane. Nami ngizobulela amandla kaThixo ngokuba kuvalentente apha. Amen. Mina kupheleyo. Okunyaka lipheleyo bengisenza ugrade 11 esikolweni. Ngangiphinda angangifunda. So namfunda namtshona. Then last year ngabuyela ngoJanuary nafunda. Apha phakathi kunyaka engufebruary. Andiyazi kwase kwathini. Kwakwinto ethi mandihlale phansi. Ndimka yayiweekend yakumalume wami ipixambu yayo yabuya ndisithi kumakhulu ngokufunda. Thatha into zam ndihamba ndihlala kwaNguJay. Ndizo-aplayela for i-BCC. Umakhulu athi
ushonga lolithethayo abe ngicenga ngomakhulu bengilela ndithi ayangifuni ngibuye bonke abantu engifuna nabo bapasile ndithi ndiyahamba ndimkeke nyani mane ndibuya phakathi nyaka ndinga-aplayi ndihlale nje then ndabuya ke nyaka ngabuza umakhulu apha kuDisemba lizalisa ii-plan zakho zithini ndeke mna ke andiyazi ayiba umakhulu lizalisa ibuyele esikolweni ndithi ke mna ke ayandifuni ndizohlala ndizothini ngabuyela esikolweni thina iintanga zami sezindishiyile esikolweni ndithi ke umakhulu uba usemncinci uba ungabuyela esikolweni xa ndiswelekile uzobuya kubani ukwisaphilayo kubuyela esikolweni Amen. nam ndizile ndihlale ndiqonda ndicinge ndithetha umakhulu because nyani xa iswelekile ndizobuya kubani ngoku asaphilayo ndinetshansi yosibili uba ngabuyela esikolweni buyele ke esikolweni uJanuwari ndi-aplaye ndenza into zami zonke phaa esikolweni for ubhalise ndibhalise ndifunde kule term yokuqala xa uvula izikolo ukhutshwe iripoti phaa esikolweni ndingayifumani iripoti uba ndiye kumanager of class teacher mbuze soman ithini into edibenise neripoti kumanager bayakhayazi andikho kwi-16 yesikolo umane asihamba ke siyenze uba izinto mandifakwe ingawuyeki le nto amanager kumase ndifake ndihlale ngoku ukuvula isikolo andikayeki esikolweni ngenxa nje imeko ezincinci kodwa ndizaya kule exam memjova ufowunele kumakasesi izolo wathi utheni lizalise ngasesikolweni waxela kumakasesi uba uthini wathi ke nakumntana makabuyele esikolweni iripoti iphumile kunyaka Amen. ibhasile kuthini pregnant Amen. Amen. Jesus. Mandla kaThixo. Amen. Amen mntana. Ngoku nami ndineminceli ngathi akasafika umvulo ngiye esikolweni. Amen mntana. Amen mntana. Oh man. Amen emvuselelweni. Igama ngu-Anam wapha kwaMahlathi. Yey kwapha. Amen mntana. Ndibulisa utata ngokhethekileyo nabantu abakho intente ndimbulisa ngamazwi apha kwindumi uMateyu 5 verse 8 banelo bahlambuluke inhliziyo ngokuba bawubona uThixo bona. Amen. Ndizobulela amandla kaThixo tata ngoba ube lapha ngoba ndithe xa usithi abantu abagulelwayo mabaze ngaphambili ndeza ndabe ndisithi umama unestroke ufe icala ondizalayo umama kodwa ndithe ndingena kuFacebook I think it's Monday ndingazange caweni wabe esithi umakazi wakhe ntombi umama wakho noko uyakwazi uthetha noko nohamba uyakwazi. Amen. akho ndinizinto ayithetha Hallelujah. Igama lami ndingumile wakwamagagu ndisindisiwe. Hallelujah. Akho nto ingako endiza naye kodwa ndibulele ujomo nguThixo kule veki. Hallelujah. Jesus.